Karbi Lo Charli Asong ameiphu Sotrusing Teron bangso apirthe pen avetanglo. Lahorijan along pini akimi Honda Ma Automobiles akulat kangpupon. Aryabhatta Science Center along Karbi District atum Science Based Competition pedopon. Kardom, pini Prime Time thanbangpi neli Merina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Howraghat Regional Committee ameiphu Sotrusing Teron mek kejang pen thurthedet. Alangli inut Lo Charli Asong along kachepadukpik abangphu lo. Alangli arong amen Kachirui Rongpi arong lapen alangli po amen Dipen Teron. Alangli pai amen Manai Beypi lapen alangli chor amen Sangkita Hansepi lapen asopi amen Alirmi Teronpi alanglitum aphan pini arni ote kangbuplo. Pinpur me alangli ke Karbi akhei pen inut Lo Charli ahin jutang jubat kachinghon theknei abangphu lo. Khei apharman kaiketa kachepaduknei abangphu lo. Alangli Karbi Lo Charli Asong along penang an aningkan penta student role, student guidance, student unity apharman kaiketa isi thirklong anujokpi asonsi arjapthep abangphu lo. Howraghat Regional Committee ameiphu Karitang Sotrusing Teron alangli non kevangji ingdeng 78 KSA Annual Conference apharman setame alangli bor-ipon-olo. Lapen chu kedamtang Arkoi niphai 10 arni Reception Committee setame Sildharampur along sengponlo. Bonta kopi kopuson pen lone patove amek kejang pen amatsi thurthedet khangjang pusi birta ripdunlong. Vuthung Aji pen Anand Bey, 365 News India. Pini niphai 17 arni adap porphai 10 apor malom bike, scooty akulat kimi Lahorijan along kangpu. Labangso along aluhi kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM MD Phukan, Bokajan MB a Chairman Binod Kumar Sahu lapen kethe kiding atum chetongdun. Karbi Anglong Autonomous Council EM MD Phukan labangso akulat mesen me-etverji aphan arnam ahirjume hangpidun. Labangso akulat amen Ma Automobiles lapen ahemphu atum amen Akesh Kakoti lapen Sunil Jain. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, 365 News India. কামনা কৰিছো। আৰু মোৰ ভাতৃ ভগ্নী আকাশ জ্যোতি কাকতি তথা জৈন ডাঙৰীয়াৰ যি সপোন, সপোন আজি বাস্তৱ ৰূপ দিবলৈ গৈ আছে। ইয়াৰ বাবে জয় জয়তে মোৰ ভাতৃ ভগ্নী আকাশ জ্যোতি কাকতি আৰু জৈন ডাঙৰীয়াক মই শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছো আৰু আশা ৰাখিছো এই মা অট'মোবাইল, মা, যি শব্দই আমাৰ সকলোৰে বাবে যি অৰ্থত লুকাই আছে আমাৰ সৰ্বস্ব মা অট'মোবাইল। এই মা অট'মোবাইলৰ যোগেদি আকাশ জ্যোতি কাকতিয়ে যি সপোন দেখিছে, এই সপোন যাতে বাস্তৱ ৰূপ দিয়ে কামনা কৰিছো। আৰু ইয়াৰ লগে লগে Kardom. Nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA ahin pen tiripi along keso langponbom. Nanglitum kadokave athengno ethe alam pachini kangtung do. Khei kedo-an mate sumsi an, jati jabor kaprek sitame mate Karbi an sitame, nanglitum jongsi son 1000 sose akeso nangbang arjon along do pulotangte, labangso akeso pen kachepameji aphan nelitum KKCA along nanghumri ik tame. Nelitum along nanghumri pen nanglitum akeso chepajokpon longji. Lapen adunthu nelitum labangso aron keklempon lake Karbi Kurusar Chingrum Amei pen abangke aron barim Hemphu Mukrang Pirasingja Arnam Pharo aron atang pensi hako pirthe plangrap pensi nelitum nangkeklem nangkedam. Lasi nelitum pen kapachini ateng pen nelitum nangkahumri pen labangso keso don rap pen kadokave pen rengdok rengni kedo rap penji aphansi nelitum KKCA ahin pen nanglitum aphan pachini ponlo. Kardom. Pini niphai 17 arni porphai 10 malom pen pangchengponsi Howraghat English Medium School asai hem along Block 9 school asomar atum model making, extempore speech lapen poster drawing heihui chepatepon. Lapen labangso kachepate along nong-e kachepalongdun atum lake poster drawing along kechengsi anong-e Howraghat Block lapen hini anong-e Rongkhang Block atum chepalongpon. Extempore speech along Kechengsi anong-e Bokajan Block lapen hini anong-e Chinthong Block atum pen chepalongpon. Adunthu model making along kechengsi anong-e Lumbajong Block lapen hini anong-e Samelangso Block atum chepalongpon. Lapen labangso anong-e kachepalongdun atum aphan non kevangji niphai 19 arni state level Guwahati arongsopi along chepatedun longji pusi thanpon. News Desk Report, 365 News India. এটা আৰ্যভট্ট বিজ্ঞান কেন্দ্ৰ বৰ্তমান সক্ৰিয় অৱস্থাত আছে আৰু ইতিমধ্যে প্ৰত্যেকটো ব্লকৰ যি ব্লক পৰ্যায়ৰ প্ৰতিযোগিতা ইতিমধ্যে সামৰণি মৰা হৈছে আৰু সেই ব্লক ভিত্তিক প্ৰতিযোগিতাত যিসকলে প্ৰথম আৰু দ্বিতীয় স্থান অধিকাৰ কৰিছিলে, তেওঁলোকৰ মাজত আজি এই জিলা ভিত্তিক অৰ্থাৎ ডিষ্ট্ৰিক্ট লেভেলৰ এই ছায়েন্স বেছ কম্পিটিশ্যনটো অনুষ্ঠিত হৈছিলে। আৰু ইয়াতে দেখা পোৱা গ'ল আমাৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল তথা প্ৰতিযোগীসকলৰ যিটো উৎসাহ যথেষ্ট আশাব্যঞ্জক আছিলে। তেওঁলোকে খুব সুন্দৰভাৱে প্ৰতিযোগিতাত অংশগ্ৰহণ কৰিছিলে। বিশেষকৈ আমাৰ এই বছৰৰ পৰা চাৰিটা বিষয়ত প্ৰতিযোগিতাবিলাক অনুষ্ঠিত হৈছিলে। প্ৰথম প্ৰতিযোগিতা হিচাপে হৈছিলে বিজ্ঞানৰ আৰ্হি নিৰ্মাণ, অৰ্থাৎ science and technology based model making competition। তাৰপিছত দিয়া হৈছিলে চিত্ৰাংকন বা poster drawing competition, এক্সটেম্পৰ speech বা আকস্মিক বক্তৃতা, আৰু এই বছৰ এটা নতুন বিষয় দিছিলে আইডিয়া কম্পিটিশ্যন বা ধাৰণা প্ৰতিযোগিতা। যিহেতু এই বছৰ আমি ধাৰণা প্ৰতিযোগিতা নতুন এটা ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলে বিচাৰি পাইছিলে। Pini abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, ajo keme kurvangthu.